Azul ya tiyemma-nwen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les commentaires-nwen, tanemmirt ɣef les encouragements-nwen, tanemmirt i les abonnés jdiden i d-yernan, ad awen-d-iniɣ ncallah ad ken-yeɛǧeb lḥal akked Kola. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحبة. نقول لكم ممكن نطلب سماح منكم خاطرش الفيديو الأخير ما هدرتش بالعربية، كنت مريضة، donc ما قدرتش نترجم، درت ال courage حطيت الفيديو. ونزيد لكم نقول لكم شكرا على التعليقات الجميلة، وشكرا على les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة بقوة. نقول لكم شكرا، شكرا، شكرا على الدعم، شكرا على كل شيء. La recette n wass-agi wwiɣ-awen-tt-id i lfuruḥ-nwen, tezhi maḍi maḍi, même i lqahwa n tmeddit telha mliḥ, ack-itt économique yerna tesɛa yiwet lbenna, ack-itt aṭas. Le mélange-nni s-xedmeɣ yefka-yas yiwet lbenna akked rriḥa. Ur zmireɣ ad d-ḥkuɣ fell-as kan akka s wawal, ilaq ad tt-id-tjerrbem u ad tt-id-tessiyem. Ṣafi ad ken-conseiller tebɛet la vidéo si tazwara arma d taggara, i wakken ad twalim amek i d-teffeɣ. حبيباتي، هذه الوصفة سريعة التحضير واقتصادية وبنينة في نفس الوقت. Donc ننصحكم تتبعوها من الأول حتى الأخير باش هكذا تدو كامل كل الأشياء اللي تظنوها نتوما بسيطة، mais بصح كي تتبعوا الفيديو تكتشفوا حوايج أخرين. Donc ننصحكم تتبعوا الفيديو من الأول حتى الأخير حتى ما يضيعش لكم ولا نقطة. Donc تبعوني من الأول حتى الأخير باش تدوا الفايدة كاملة. صافي، tebɛet-iyi-d kan syaqi syaqi kan, ur tt-id-ggtit ara, ad nqeṣṣret wa twalim la recette am tkemmel. Ad uɣaleɣ ɣer lmuhim, ad uɣaleɣ ɣer la recette. Donc la recette n wass-agi ack-itt d amuskučču neɣ d lkayk, akken i wen-yehwa semmit-as. Rriɣ-as un mélange i s-yefkan lbenna, yefka-yas ack-itt rriḥa teqqim akkenni. Donc dagi ṭṭfeɣ le zeste n citron, le zeste n ččina, tzemrem ad terrem yiwen yiwen, ččina kan neɣ le citron kan, ayen yellan ɣer-wen, taɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt n la noix de coco. Si syenna ad tmilanjim kullec, ubeɛd si lǧiha ad d-teddmem le moule à cake neɣ le moule-agi, kif kif ayen tesɛam ɣer-wen, ad tdehnem s la margarine, syenna ad tt-id-talim yakk le mélange-agi daxel le moule-nni, ilaq ad ifiksi très bien, syenna ad terrem s congélateur i wakken ad iṭṭef très bien le temps ad tpriparim le gâteau-nwen. حبيباتي، هنايا نقول لكم هذه الخلطة سحرية تمدلو واحد الرائحة ولا أروع. Donc تحكموا ملعقة سكر، ملعقة noix de coco، وملعقة واسمو zeste ولا مبشور الليمون، تخلطوهم كامل وتدهنوا ال moule تاعكم، بعد تديروه في ال moule وتديروا هذاك ال moule في ال congélateur، ما بيد توجدوا الكعكة تاعكم ولا الخليط اللي تديروه في ال moule. Agâteau n wass-agi économique, donc le moule-agi zik-nni ttarraɣ-as xemsa tmellayin, mais tura walaɣ mačči d timellayin i d ṣṣeḥ. Finalement, ma terriḍ snat ad d-iffeɣ yelha, ma terriḍ tlata ad d-iffeɣ yelha. Donc sneqseɣ timellayin, rriɣ-as tlata tmellayin, rriɣ-as lkas n sskeṛ, lkas-nni yetterfad 220 millilitres. Rniɣ-as, tzemrem ad tesneqsem sskeṛ. Sskeṛ tzemrem ad tesneqsem alamma nnefṣ, akken tebɣam tiẓeṭ le gâteau-nwen. Donc ad tmilanjim timellayin-nni akked sskeṛ-nni ḥalama uyed. Mbeɛd s lkil-nni swayes tektayem sskeṛ, lkas-nni neɣ afenǧal, lkas-nni ad s-txedmem d zzit n ṣungu, ad tesmirim ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, alamma tekfa yakk zzit-nni, syenna ad s-ternum lkas uyefki, ayefki-nni ad yili tiède, ara yeḥma mliḥ, voilà. Nekkini ur t-ččureɣ ara mliḥ, voilà, tebɛet kan akkagi, segmi wen-qqareɣ, ilaq ad yi-tettabaɛem si tazwara ama d taggara, ad tmilanjim kullec ɣef tikkelt, ad tmilanjim bien, umbeɛd rnut-as ayefki, la levure chimique xemmet snat tsaciyin, akked rniɣ-as asaci n sucre vanille. La farine yettawi lkayk-agi neɣ amuskučču-agi, ayen i wen-yehwan semmit-as, rriɣ-as sin lkisan akked nnefṣ, ṣafi, mélangiɣ kullec. Umbeɛd smareɣ-t ar daxel le moule-nni-inu. حبيباتي، هنايا نحكمو، قلت ثلاث حبات بيض، مع كاس سكر اللي يرفد 220 مليلتر. بعد نزيد نخلطهم مليح حتى يطرى هذاك الخليط. نزيدو له شوية، كاس زيت المائدة، نفرغو غير بشوية. وبعد كي يتجانس كامل هذاك الخليط، وبعد نزيدو له كاس نفس العبار حليب، نخلطو مليح كيما راكم تشوفوا. وبعد نحكمو زوج خميرة كيميائية، واحد سكر فانيليا، ومن بعد الفرينة نديرو له زوج كيسان ونص، نفس الكيل. باش ما تغلطوش، دايما نكيلكم بنفس الكيل باش هكذا تشفاو على المقادير ويجيكم الخدمة سهلة. Donc نفرغو الكاس الأول تاع الفرينة، ومن بعد نزيدو له اسمو الخميرة الكيميائية والسكر فانيليا. Donc dagi ad smireɣ la farine tamezwarut, wa s-rnuɣ sucre vanille akked sin isaciyen la levure chimique. Dagi ad d-yini ur s-terriḍ ara le zeste n citron, neɣ ur s-terriḍ ara. Deg umur uyefki-nni, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ tzemrem ad terrem le jus d'orange. Mais comme mačči d yawan neččina, ssehyaɣ-d fell-awen, u rriɣ-as lkas uyefki. Donc deg umur uyefki-nni, win yesɛan ččina ad t-yexdem le jus d'orange. حبيباتي، هنايا باش تجيكم كعكة البرتقال بنكهة البرتقال، في عوض ديروا كاس الحليب تقدروا تديروا كاس jus d'orange ولا عصير البرتقال، باش هكذا تجيكم النكهة قوية. Donc أنا خممت عليكم puisque ماشي وقت البرتقال، درت له كاس الحليب. هنايا في هذه النقطة نوضح، دايما نقول لكم أنا عطيتكم الأساس ولا fkiɣ-awen-d la base، kunwi xedmet. Am dagi tura tzemrem ad s-terrem kulli ɣer daxel kawkaw, ad s-terrem lluz, lǧuz, kul yiwen ayen yesɛa, zzbib, lmecmac, lmesmes, lmecmac-nni séché, ayen i wen-yehwan rret-as-t ar daxel. Lmuhim, amek i d awen-d-qqareɣ? Qqareɣ-t-id ur ttɛawadeɣ-as di lpwa-agi nettemxalaf. Qqareɣ-awen-d, ma ifat tewwim la base, tenni d ṣṣeḥ. Baqi ayen nniḍen akk ad s-ternuḍ akk i lḥaǧa-nni, d zzayed, d lbenna i tebɣiḍ keččini. C'est pour ça, ma terniḍ lḥaǧa, donc ad tbeddiḍ, ad tesnulfuḍ lḥaǧa. Safi, si lḥaǧa-nni, si la base-nni, ad tbeddiḍ la recette-nni, u ad tuɣal d tayeḍnin, u ad tuɣal d lḥaǧa nniḍen i yebninen kter tin akkenni, la base-nni. Safi, c'est pour ça i wen-d-qqareɣ, ṭṭfet la base toujours ad tt-tgardim, afennen, fennenet akken i wen-yehwa, rnut-as ayen i wen-yehwan, u modifiet akken i wen-yehwa, u tetteffeɣ-d izmer xir. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, ad tbeddiḍ ciṭṭaḥ, yezmer ad awen-d-teffeɣ xir n wayen i wen-d-fkiɣ nekkini. Dagi tura, am akka twayam, lmul-inu dayen, twayam yeṭṭef akk, mi t-id-kkseɣ seg congélateur. Ttarraɣ-as akkagi taɣummut-agi, i wakken ad ifreq mliḥ le mélange-nni daxel lmul, u yi-d-yefk isem-is udem icebḥen. حبيباتي، هنايا نحيت المول تاعي من ال congélateur، خلاص تماسك هذاك الخليط. ومن بعد نحكم أغمو، كيفاش يقولوا، غطاء، أنا علبة الشيكولا، ما نخبيش عليكم، يجي في الوسط تاع المول تاعي، donc تخبيتو لهذا الشيء. وبعد نفرغ الخليط في الوسط باش هكذا يتوزع كامل في المول تاعي. ومن بعد كما راكم تشوفوا، بعد نخبطو مليح باش يخرجوا كامل هذوك الفقاعات ويجي على وجه واحد. Bien sûr، كي يهبط كامل الخليط من فوق الغطاء، نحيو هذاك الغطاء بالعقل ويجي المول تاعي نظيف. هذا الشيء يخلي الكعك تاعي والكيك تاعي يتنحى بكل سهولة، خاطرش ما كاش أي حاجة تلصق فيه. شوفوا، نحيه غير بالعقل ومن بعد نحي هذاك الغطاء. Dagi kfiɣ akk asmiri le mélange-nni, wa d-kkseɣ kan win ay yuqan di tɣumut-nni, wa tt-id-snesreɣ kan akka s leɛqel, wa ad yeqqim lmul-inu d azedgan. Voilà, d leḥwayeǧ simples, leḥwayeǧ isehlen, swayes ad tgardiḍ ccbaḥa lmul-inek neɣ ccbaḥa même lkayk-nni, wayet amek i d-ikkes facilement. Safi, dagi ad t-xebḍeɣ, ad d-ffɣen akk les gaz-nni, ad d-ffɣent akk, i wakken i déjà ad iruḥ akk le mélange-nni d yiwen n wudem, i wakken ma ayagi i d-itteffeɣ ara yiwen n lǧiha temmay tayeḍnin, xaṭer ad d-iffeɣ akk icuf ɣef yiwet n lǧiha. Mbeɛd ad ṭṭfeɣ tajenwitt, ad xedmeɣ un trait akkagi, Un cercle, voilà. Un cercle i wakken ad yi-d-iffeɣ iceqqeq di tyemmast. حبيباتي، هنايا نحكم موس وندير دائرة، على شكل دائرة، على حسب المول اللي درتوه. تديرو خط، إلا كان مول تاع الكيك ديرو خط، إلا كان هذا تديرو شكل دائري باش يجي مشقق في الوسط. ونديرو في الفرن على درجة حرارة 180 درجة. كي يطيب من التحت نشعلو له من الفوق. شوفوا النتيجة، نتيجة خيال. Donc الفور 180، 180 degrés. Mi d-iwwa swadda, ad t-tcɛim sufella, walit amek i d-iffeɣ la couleur-ines, acek-itt. Si syin ad teǧǧem kan akkagi waḥid, akka 5 dqayeq, pas plus, i wakken kan ad d-ikkes ukelli, wa ad d-tim, wa ad d-iddimuli weḥd-s. Xaṭer s la margarine i s-terram ad iddimuli facilement. Ṣafi, ad tqelbeḍ kan lmul-nni, ad d-ikkes. Voilà, tura twayim ad d-ikkes, wa twayim la couleur-ines, wa twayim la brillance-ines s ukessar, acek-it mliḥ. Ẓram le mélange-agi yefka-yas yiwet n rriḥa, yefka-yas, ur zmireɣ ad imaginer. Ṣafi ad awen-d-iniɣ, siyit-tt-id kan, siyit-tt-id d lḥaǧa yeshlen aṭas, aṭas. U d lḥaǧa simple, économique, dagi ur teḥwaǧem akk ddikur, ǧǧet-tt kan akkagi, nekkini de toute façon ur s-rniɣ acemma, ǧǧiɣ-t akkagi. I wakken-nni, xaṭer ma rriɣ-as cakuyas, dayen, ad s-kkseɣ lbenna-nni n ččina, ṣafi ad ḥusseɣ kan i lbenna n cakuyya-nni, neɣ ma terram-as la confiture, donc ad awen-d-iniɣ ǧǧet-tt kan akkagi, u ad twayim ar t-id-yexbar de toute façon, i wigad ad t-id-isiyin. حبيباتي، هنايا ما نضيفوا له حتى إضافة، لا ديكور لا والو، خاطرش راه مشبح روحو بروحو. لو كان تشوفوه بالقرب تنخلعوا على هذاك اللمعان، تحس بلي حبيبات من الفوق، ما تفهمش. Donc أنا خليته هكذا باش ما نخسرش هذاك الديكور شباب، وما نخسرش النكهة تاعو بنكهات أخرى اللي نضيفها. Donc هذا نخليوه هكذا ونقدموه بهذه الطريقة مع كاس أتاي ولا كاس غازوز ولا كاس قهوة حليب، يجي بنين ما شاء الله. حبيباتي، كملوا الفيديو حتى الأخير باش تشوفوا كي نقطعوه وتشوفوا النتيجة النهائية. هنايا ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi agaṭu-inu neɣ lkayk-inu neɣ amuskučču-inu amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acek-it. Ad wen-d-iniɣ, siyit-tt-id. Ẓriɣ belli ad ken-yeɛǧeb. Ẓriɣ ad t-id-tessewjadem di lfuruḥ-nwen neɣ lqahwa n tmeddit neɣ yakk ayen i wen-ihwan, ad teswem yis lqahwa, ad teswem yis latay, ad teswem yis lgazuz. Bnin. Acu ad awen-iniɣ? Gray-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.